Ja ootamatult juba hakkab siin õhtu kätte jõudma. Kutsuks Margi rääkima Tartu Ülikooli poole pealt. Lähme. Ja. See on jälle sassis. Nii, tervist, ma siis esindan Tartu Ülikooli ja täpsemalt Arvutiteaduse Instituudi, sellepärast on siin see ATI lühenduseks. Kuna läks nüüd kõigil enese tutvustamiseks, siis 4 aastat tagasi tulin järeldoktorantuurist Zürichist siia Eestisse tagasi ja siis sai must keeletehnoloogia õppetooli juhataja ja nüüdseks olen siis keeletehnoloogia professor Tartu Ülikoolis ja siis muuseas hetkel tegutsevatest professoritest noorim. Nii, aga siis rääkides Arvutiteaduse Instituudist, peamine tegevus, mille järgi meid tuntakse, on ilmselt see, et me õpetame noori inimesi ja ekspordime neid siis sellistesse toredatesse firmadesse nagu MindTitan ja Texta ja mujale. Ja muidugi teeme teadust ja kirjutame artikleid ja selliseid, aga lisaks nendele mõlemale meie kui instituut samuti muuhulgas teeme midagi praktilist, me tekitame kratte või teeme nagu kasutatavaid asju ja muuhulgas ka tehisintellekti vallas. Terve instituudi tegevusalade nimekiri vist ei ole see, aga siin on siis need alad, kus me kratideks sobivaid asju teeme, ehk siis meil on intelligentsed transpordisüsteemid, mida teeb Omnir, personaalmeditsiin, bioinformaatika, millega tegeleb Jaagu-rühm, siis isejuhtivad autod, uus laboratoorium, mis sai siis muuhulgas Bolti ja riigi toetusega avatud, siis äriprotsesside andmekaeve, ärirakenduste prognoosiv analüüs, ka neuroteadus, üldine ja teoreetiline ja rakenduslik masinõpe ja siis minu valdkond on siis siin keeletöötlus. Igas alas tegutseb, et siis ma ei ole ainus siuke tore noor professor instituudi, seal on muidki, kes just kattavad neid teisi teemasid. Ja klientide hulk on kindlasti suurem kui see Beltsiin, aga käib siis personaalmeditsiini alane koostöö selle Berkin Elmersiga või siis olid isejuhtivate autode kohta siis Bolti ja Milrem Roboticsitega, siin on teisigi logosid, Ungasgate'iga on meil ka ja teistega ja siis mina isiklikult hetkel teen ühte Horizon 2020 projekti Mozillaga, kus on ka teised ülikoolid sees ja siis me arendame neile tõlgetehnoloogiat, mis jookseks otse kliendi brauseris. Ehk siis mitte tõlgiks pilves, vaid tõlgiks privaatselt ja siis meie vastutus on seal, et see kohaneks ja oleks siuke tark ja dünaamiline tõlge, mitte niisama üldine. Nii, aga see on siis üldiselt terve instituudi kohta ja ise tegelen keeletehnoloogiaga ja kuna Tartu Ülikooli Arvutiteaduse Instituudi keeletehnoloogia õppetool on suht pikk nimetus, siis hea lühem nimetus on Tartu NLP. See graafiline bränd on, ütleme, minu liides sellele, et me ei tee ainult teadusi ja õpeta, vaid teeme ka koostööd ja tellimistööd. Ja siis kohe tutvustangi teile meie tooteid ja teenuseid, mille kallal me töötanud oleme. Üldiselt siis põhiliseks fookuseks on sellel minu uurimusrühmale õppetoolil just keeletöötlus, keeletehnoloogia. Erilise koha peal on muidugi eesti keel, samas väga palju tehnoloogiat, mida me arendame, ei ole keelest sõltuvad, seega on täiesti rakendatavad teistele keeltegi ka. Veel üks põhimõte, mida me enamasti üritame järgida, on see, et me teeme vabavaralisi avalikult kättesaadavaid asju. Muidugi meil jooksevad näiteks API-d ja sellised asjad, mille eest me võtame raha, aga muidu kõik on avalik mudelid ja andmed ja nii edasi. Toodete hulgas on kõige pikemat aega meil olnud siis masintõlge. Klientidest rääkides meil on siin 4 tõlkebürood, kes hetkel kasutavad, nagu Martin Lutz enne ütles, et mitte siis üldmootorid, vaid just nende valdkondadele kohendatud, nende valdkondadele ja nende keelepaarile kohendatud süsteeme ja siis see nendel kasutusel. Kuna, kuidas seda öeldakse, et pild on 1000 sõna väärt, siis hea demo on vähemalt 10 000 sõna väärt, siis kui keegi tahab, siis võite ise vaadata, kuna üks peamine printsiip meie tegevuse jaoks, ma unustasin öelda, on see, et ühest küljest me saame
leiutada uusi tehnoloogiaid. Tegu ei ole ainult olemasolevate tehnoloogiate rakendamisega, vaid meie peamine tugev koht on see, et me suudame võtta uut probleemi ja mõelda välja, kuidas seda lahendada, kui keegi teine seda teha ei saa. Selleni, kui teenuseni kohe jõuan, aga kui keegi tahab vaadata, siis siin näiteks saab tõlkida eesti keelest eesti keelde, kohendades stiili või parandades vigu ja selliseid, et saate ise vaadata. Siis teine toote moodi asi on meil live subs ehk automaatsed subtiitrid, mida sai kasutatud juba mitmel üritusel, siin ma ei julgenud live demot võtta ja teha, aga näiteks emakeelepäeval või siis just umbes 6 aega tagasi eesti keele tehnoloogia konverentsil kasutasime, kus sisendiks on eesti või inglisekeelne kõne ja väljundiks on eesti, inglise, vene või lätikeelne tõlge, kasutades meie tõlkemootorit. Ja ta niimoodi jooksvalt näitabki vasakule seda sisendkõned, subtiitrina ja paremale kohe seda tõlget niimoodi jooksvalt laivis. Siis kolmas asi, mis on meil kõige värskem, ilmselt on neurokõne. Samuti neurokone.ee on see õige aadress, mis on tehisnärvivõrkude põhine kõnesüntees. Kõlab hästi, kindlasti leiate seal mitut probleemi, mida peab ka kõrvaldama, aga nagu ütlesin, me töötame selle kallal. Siiski tulemus on siuke suht hea, ma jällegi ei hakanud siin demosid tegema. Nii, aga need 3 olid meie praegused põhilised tooted. Teenusena keskendumegi selle peale, et kui teil kui tellijal on mingisugune probleem või ülesanne, mida te ei oska lahendada, siis see on täpselt meie leib. Ehk siis kõige põnevamad on probleemid, mida keegi ei tea, kuidas lahendada. Ja selleks olemegi meie, ehk siis R&D as a service, kus me saamegi välja mõelda teiega koos leiutada või teie abil või teie andmete abil leiutada viisi, kuidas seda ülesannet lahendada. Seda oleme teinud siin jällegi Urli demoga, siis Elk.ö teeb veebimajutus teenuseid. Neile tegime domeeni nimede alternatiivide genereerimist, ehk siis kui näiteks minu soovitud domeen nagu palk.ee on juba hõivatud, siis meie mootor genereerib seal, aga äkki pakub huvi töötasu või palgatasu.ee või punkt mingisugune. Ja neid alternatiive genereerib. Teine näide on siin koostöö Taltechi ja Snackabliga, kus arendasime suurt osa nende tuumiktootest, kus nad teevad helifailide, audiofailide automaatseid kokkuvõtteid ja indekseerimist ja siis võtmesõnastamist ja see oli ka meie jaoks nagu uus valdkond, aga oli õudselt põnev ja töötasime välja. Ja jällegi peamine põhimõte on ühest küljest see, et me võtame ülesandeid, mille lahendust keegi ei tea või mis on uudne, mis vajab nagu seda mõtlemist ja leiutamist. Teisest küljest me lähtume siiski mitte sellest, et teha midagi põnevat ja mängida põneva mänguasjaga, vaid just teha midagi praktiliselt kasutatavat. Mul siin nimekirjas ei ole, aga näiteks ühe saksa ettevõtja jaoks tegime info eraldamise jupi, nagu midagi sarnast sellega, mida tekste näitas. Seal lõppes sellega, et me nägime, et asi on lahendatud väikse hulga reegli abil ja lõpuks seal ühtegi nagu ise õppivad või midagi sellist nagu põnevat deep learningut või midagi ei olnud. Seega tulemus ja praktiline kasutatavus on see, mis mängib suurimat rolli. Seega hea meelega jagaksin kontakti nendega, kellel on vaja teadus- ja arendustegevust kui teenust, mida me saame pakkuda. Siis Urlid on siin väljas ja saan vastata teie küsimustele, kui tahate. Aga kas kellelgi on mõni küsimus küsida veel Margilt? Nii, kõik teevad pilte, tegid siin vaikselt. Jagame pärast slaide ka. Nii, aga kui ei ole küsimusi, siis aitäh, Mark!